Manipur Da Thokliba Lan Asi Mapandagi Changlakpa Singna THOKHANBANI Hairabanina Indiagi LANMI Singna THENGNAFAM THOI Haina MLA Joy Kisanna Fongdorakli Manipur Da Thokliba Lan Asi Mapandagi Lakpa Narco Terrorist Singna Chathabani Haiba Asi Manipur gi Chief Minister N Biren Nasu Haire Madu Oiragadi Lan Asi State Force na THENGNAFAM THOI Maduda Awatpa Lairagana Indiagi Sakti Lairaba LANMI Kaya Lairi Makoina THENGNAFAM Thoktabara Haina Thangmaiban Assembly Constituency gi MLA Kumukcham Joy Kisana Fongdorakli Manipur da Hauzik Thokliba Lan Asi State Force amadi Central Force Singna Thengnadabagum Tauri Masinani Khulngakpa Kaya Thorakliba Asi Khudingmak Leibak Nuksiba Ngaktani Adubu Karigumba Matamda Aikhoi Masel Onsinaduna Thokhaningdaba Thodok Kaya Thorakli Masimak Aikhoi Khudingmaki Yamna Laibak Thibani Marak Asida Leibakpu Lamdamasibu Irang Thokhanduna Peace Thamba Pamdaba Miyoisu Leitaba Nate Masi Chapchana Thidoktuna Leibak Miyamna Khangdokpa Chumgani Lan Thoklaga Sendal Lambida Kudong Chaba Lauba Kaya Amasu Laitaba Nate Hanagi Nungsinadaba Adugi Kudong Chaba Launaba Hotnabasu Laitaba Nate Masi Pumnamak Khangnaraba Wafamni Kudingmakna Unity Oisi Haiba Wafamasi Yamna Toina Hainaba Amani MLA Singsu Pullu Hai CSO Singsu Maira Paibina Chingba Singsu Pullu Loina Hai MLA Sing CSO Sing Amadi Maira Paibi Sing Pullaga Kari Taushiki Haina Tanabaduna Afaba Achumba Khongthang Oigani Khalli Aikoigumna Icham Chamzaba MLA Amana Madugi Sakti Laiba Natte Hauzik Khwaidagi Maru Oiriba Asi Internally Displaced Person Sing Asini Makhoina ngasi Pamliba Asi Mayum Segaiba Oigera Maduda Hanjillaga Laiba Aduni Makhoida Chana Thaknaba Ahauba Kaya Pirabasu Maduna Penba Natte IDP Sing Asi Masa Masagi Mayumdata Hanjillaba Mata Madudata Thokliba Lan Asi Chada Maudradi Loire Haina Laugani Makhoibu Matau Karamna Mayumda Hanjin Hangadage Haiba Wakalasida Punna Thabak Tauminaba Changi Loinana Tauge Haina Khallagadi Ngamdaba Laitabani Thangmaiban Kendra Development Organization Tagdona Relief Camp Ahumda Lairiba IDP Singi Mateng Pangduna Lakli Tagdona Anauba Tharangama Oina IDP Sing Masa Masagi Mayumda Hanjin Hannaba Lanjang Ama Changba Haurasi Nongmai Pairaga Thengnagadaba Lan Nate Ngasi Malemna Ikai Khumnariba Nupilal Thauram Pangthokli Tagdogi Foundation Day Sutari Inglisingani Kunmanga Faubagi Manungda IDP Sing Mayumda Hanjin Hannabagi Thaurang Asi Paikhatlasi Hainasu Mahakna Appeal Tauki Tagdona AC Asida Chaukha Thaurang Kaya Tauduna Lakli Tagdogi Pandamasi Peace Progress Amadi Unity Haibani Peace Laitana Development Lakloi Loinana Lan Manung Oirabasu Development Kaya AC Asida Paikhatuna Lai Taubatabu Peace Laitabana Apanba Thintaba Kaya Ama Thokli Adubu Development Paikhatpadi Leploi Haiba Wafam Kayasu Mahakna Thamki